making down with BB Henry, naging happy. Henry M in the morning, Henry M sa hapon, Henry M sa morning meeting, Henry M sa pintingon, tutok lang sa TCGB, una nga hasta banggi, BB Henry kan TCGB, an idol me. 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 Oh! Go! Ano? Ano? Batang ka na? Tangka? Si Henry M. ang lalaking hindi inuumaga. Ano? Ano, may tangka? Ano na boy? Marinaga po. Oy, ulok-ulok sana. Ulok-ulok, ngirit-ngirit. Ngani, mga tugang na maugma ang pag-aaga. Welcome po sa indong programa sa Morning Hirit. Tigdi po sa DCGB. Good morning po, Legazpi City, Probinsya Canalbay. Mga Bicolano, sa man na partikan mundo. Kami po nagalaom, nakamugabos ayos, nasa maray na kamugtakan sa mga oras na nilibrido po sa ano man nakapahamakan. Dahil po din problemang pinaghampang. Naka-smile. Asin maugma mga tugang habang nakatutok po digdi sa tuyang programang Morning Hirit. Ronald Baldo sa Technical Department at sa tuyang partner sa luwas Mega Force Patrol. Sa pagi po ni Chief Reporter Jimmy Nasalita, siya ang nanginginot dyan. Joshua Bino, Karen Ala, kasabay po dyan si Alar Mario, asin Jomar Bien. Oy! Yaw na po si Boy. Kaya ugmahon na si Karen. Yaw na po si Boy Mata. Naka-kuha na. Ayos na si Boy. Naka-recover na si Boy. Solve na. Tindog na si Boy. Tindog na si Boy. The best. Tindog-tindog na si Boy. The best, the best. Kaya, oy, good morning, Tabi, Legazpi City. Probinsya Canalbay, Senior Director Mar de la Cruz pala na sa tuyang partner sa Technical Department sa luwas. Mga tugang iyon ito, sinabi ko na kasabago. Kumusta lamang po? Ang sa tuya ng mga birthday celebrants ngunyan, oy, mag-text tabi sa 0928-777-5548, 0966-203-0034. Uy, sutag init da, nagisirip na. Ay, talaga. Nagsirip na ngaya, sutag init. Uy, taod ha. Maramantan mga headlines na yan ha. Maramantan mga headlines na yan, taod ha. Mga tugang dili po sa DCGB. Maramantan yan mamaya lang. Maalalaman natin yan mamaya lang. Kung ano na yan na tag-init na nagsusuro-sirip ng iyan ha. O bagayon, ay sandali lang ha. Sa aga pala na Sabado, sa aga pala na Sabado, sa Pizza Uno, San Marso pala, madali lang at March 1, sa March 1 tabi, sabi ni Ma'am Presi ng Civil Registrar at dyan sa Legazpi, so may kinaraman po sa Civil Registration Caravan sa March 1. Gigibuon tabi sa Barangay Bangkirohan, Legazpi City. Diyan po yan namin na-cover po sa Cagbacong, San Francisco, Bagakay, Bariis, Bangkirohan. Asin po ang mga residente tabi kan barangay officials. Ang mga barangay officials yan, iniimbitaran tabi na magsabay. May kinaraman sa sinabi ng Civil Registration Caravan. So may mga error tabi dyan sa indong birth certificates. May mga error tabi sa indong mga entry dyan. Iyan po ang pagkakataon para makurihiran na yan. So mga nagpakasal tabi kan Pebrero 15 sa kasalang bayan, yaon na po suna sa barangay, ma-distribute man tabi kan marriage contract. O di na ka mong kawala. So mga kwantabi so mga nagpakasal kan Pebrero 15, i-distribute na taga dyan sa barangay na iyan so mga taga dyan sa barangay na nasa banggit ko, tabi kamo tabi i-distribute na so marriage contract.
So nagsararo na for more than 5 years, pwede na magpalista sa kasalang bayan sa maabot na Marso 26. Magsubmit na tabi kang Sinomar birth certificate as in valid ID. Yan ha. A registration kan mass wedding sa Civil Registrar's Office kan City Hall Pebrero 26 hanggang Marso 20 po. Yan ha. Yan tabi ha. Uliton tayo ni. Yan ang mga 6:30. Ngani na masabutan nindo ha. Kamutabi na mga may problema sa birth certificates. May mga error dyan sa mga areang yan. Siligaspi lang po ini ha. Di po kasabay digdi sa ibang mga munisipyo ta. Nagpasiring, nag-arapon sa kuya. Ligaspi po ini ha. So Ligaspi. Di po. Uliton tayo ni ta. Mas maamray na pigo ulit-ulit. Okay? Bueno, araman ta daw mga tugang ang mga marhain na bareta sa morning hearing. Good news, marhain na bareta in the morning. Ang good news, mga tugang, digdi po kita sa sabi, nuts and seeds keep you young. Yan. Ang mga nuts, ano nga nang bicol kang nuts? Mga pisog-pisog. Nuts and seeds. Nuts and seeds databi, mga tugang keep you young. Yan. Sigon sa informasyon, ang handful nuts and seeds every day can help improve circulation and muscle tone. Ang pagkaon da ang mga tugang kisaro na kumo na mga halimbawa nga peanuts. Halimbawa nga peanuts. Ang pagkaon nga ki ano man na mga pisog-pisog nga mga pagkaon baga na nga beans, hantak, yan munggo. Nakakatabang databan para sa circulation kan muscle tone, as in muscle tone. Talaga ha? Pero ini gayud, kung di ka gayud ki arthritis, bako halangkawan sa imong, halangkawan sa imo tabi na, ano nga pudkaan? Ang sa imo tabi na, ano nga nga pudkaan, Ronald? Ano ito? Uric acid. Ang arginine. Saro tabing amino acid na yaon tabi sa soy as in other beans. Ako na ta-check ta daw kung tama na pag-pronounce ka inita. Ngunyang ko lang nabuksan ini na arginine. Mali lang ha. Klaro ta. Di magiro mga pag-iriba. Ta klaroon ta muna ini ha. Tangani na dahil kita nasasala. Excuse me po. Okay, tanganing klarohon ta kita nasasala may lang hata klarohon. Arginine, garo tama kita. Arginine. Yan, very good. Arginine. Yan. Arginine. Ang arginine databi sarong klaseng amino acids na yaon diyan sa soya, asin po yaon diyan sa beans. Seafoods, whole grains, bunay. Mga dairy products, iya databi abundant mga tugang sa pisog. Talaga. Abundant pala iyan sa pisog. Gadi. Ang mga non-essential amino acids asubs na tabi na pigapon na podosor kang liver asin iba pa, iyan po mga tugang nagluwas dahilan sa stress. Ang arginine databi nakakatabang. Arginine is helpful in fighting heart disease. Talaga ha. Impotence, the best adi. Infertility and high blood pressure. Siring man sa pagpasiliti tabi kan healing process. Sa kabaga, nagkatabang pala niyan sa heart impotence adi sa mga lalaki dyan. Siring man mga tungay ki anti-aging properties. Nayaon po dyan mga tugang na nag-stimulant sa tuyang lawas para na magkaigwanin marhay na epekto sa pituitary gland. As in base po, nakabase sa brain. Ang pituitary, tama ba? Releases growth hormones. Ngayon po mga tugang ang may kontra sa paggurang nintabo. Magpuon kang kita nag-edad ng 35 anyos. Nakakatabangan yan para magbaba ang lower level of growth hormones na may na-contribute sa simptomas ng aging. Fat deposits, nakaka-decrease tabi ng muscle
mass strength, cognitive decline, as in sexual dysfunction. Yan tabi yan tabi ang marhay na bareta, mga tugang tungkol dyan sa pagkaon da, tabi nin peanut, pagkaunin mga soya, as in bean. Iyan gayon, kung ang sain mo tabing uric acid, hababaon. Kaya baga na may uric, kontrolado sa ng pagkaon ka yan, di ba? Kaya po databi, pag nagaparakaon ka daki, handful ha, sarong kumo, sana, soya, as in other beans. Kasarabay databi ang mani, sarong kumo, sana, ha. Databi makasobra, mga tugang sa iba pang nuts and beans, dayan tabi, tano man na sobra, iyan tabi bako, maray. Hello, good morning. Good morning, Migo. Yes, sir. Tama ka. Oh. In moderation ang gabo. Yes. Sabi nga ni Doc, ano man yung bawal magkaong kaya? Basta bako sobra. Bakong sobra na, dahil na tabaga. Tama. Dahil talaga mga nuts na yan, Opo. maprotein naman, Migo. Ito to. Pero sabi nga ni, don't eat too much. Yes. Kaya yan, nuts, ha? Aha. Eat nuts, it's too much. Okay. Okay, clear, Migo. Yes, very good. Kung nasobrahan ka mo na magmamagtaro sa perioles, masira mo na, Migo. Sutam-taman sa namigo. Basta ang sabi digdi, handful. Di pagsabing handful, sarong kumo. Yes. Yes. Migo, tama yung arthritis ako. Ang anong saan, makatana sa Migo. Yan, makadiit sa na. Oo, ang usan, masira mo niya. Corrected by- Lagi mo kikurakling. Nanggad. Oh. Kung may kumagsa, magrilingawang kita. Yes. Nakaon ka. Yes. Don't eat too much nuts. Yeah. All right. Not too much. Always in moderation. Yes, opo. Okay? Salamat, Migo. Salamat. Mga, di ba? Yan taban marhay na bareta. Good news. Mga tugang sa morning, hear it. Si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Report kita. Hali po dyan sa luwas. Kasabay si Jimmy Nasalita. Jim, good morning, Jim. Yes, BP, maray na aga sa mga parantabay abangan taon-taon mga assignments tangon yan, back to back ang mga coverage niya taon-taon. Sa mga dagdag niya tong bareta, BP, nagngangalas si Congressman Fernando Didi Cabredo kan 3rd District sa Kunata, digdi sa 3rd District, kagulpi kan mga intersection, tinampo, minakro, sarilis, kinurudal kan PNR sa ligaw duwang lugar, bata sa pinapagibong bio-veterinary medicine ongoing patrabaho, ngunyan lugod pingyente dahilan sa dainang agihan sa mga naghahakot nin aggregates, mga trucks, asin kung talagang makipagtagasan ng PNR na dai inibukasan, ingka sumatapos ang eskwelahan mag-operate sa mga ngaragi ang mga estudyantes. Mientras tanto sa Pulanggi, tulo na mga barangay man na mga intersection kinurudal so tinampo lansang ani binurugtak sa barangay Agos, barangay Matakon, asin barangay Apad. Ang lokal na gobyerno kan Ligaw City nagsurat na sa PNR management nagagad reconsideration, nakikimahirak na buruk sana ang mga kinodal na tinampo. Asin kung ano man ang mga safety measure requirement kan PNR, handa man i-comply kan LGU. Alagad talagang matagasan reply kan PNR, habo pabuksan, dahilan sa daida pasado sa international safety standard kan PNR, ang pagbugtak nin tinampo cross sa release. Dahil maintindihan kan lokal na gobyerno opisyalis kan Ligaw, ang siring na rason kan PNR, Taday man da, paano man na day mag-cross dyan sa release, sa tinampo, na nangangaragi ang release sa mga sintronin barangay, asin sintronin mga munisipyo syudad. Tama. Nakanto sa karaman na inikan na congressman, ang siring na sitwasyon, nasin mo niya na aldaw, may gigibunda siya ng mga action, follow-up, and kung 3rd district na single out, ay makangalas. Iyo baga. Pagkatapos mapunta siya, apuda niya ang congressman kan Camarinesor, kung igwa man dumanin siring na sitwasyon, takunda
iba, nakulon bagan may mga intersection o ni sa Travessia. Oh, correct. O sa Ligaspi. O yes, Tagaytay. Oh. Inda dyan sa Daraga Ligaspi, kunigwa man dyan sinararado. Ay, yan, nadayta pa na monitor. Pero nakulong din ang intersection ng mga tinampo. O, digdi sa ligaw, ipig-picture ta na nga ni sa DCGB News. Pigsinarado. Saan nagkadagis? Tama, so sinabi mo ko sa bago. Paano na? Saan mga Eh nga ni, nagtatrabaho, ongoing ang patrabaho kan. Ongoing ang patrabaho kan Bicol University Veterinary Medicine. Yan, oo. Napindyente sa trabaho, tawaran aragihan. Di man lamang ki-coordination. Basta sa Sisarano. So, may sinarasan. Ba't dayo mo basta mahali? Oo. Sinuruldanin na mga trabisa. Nailing muna yan. Nailing Kanya, muna yan. magkairak man kan mga tao, estudyante. Kung dahil ka naman agihan, Oo. kaya nga ginibuhan da kitinampo dyan, tapi kadalan man yan, kan lokal na gobyerno, kaipuhan kan tao. Correct. Kapasiring yan sa mga barangay. Sa shortcut, and kung pag-iisip da kan pinar safety, Oo. safety man and convenience kan mga residentes kan dapat mag-meeting of minds daan pinar pagkatapos ang mga LGU. Okay. Nagururon. Sinarado sa nang bigla. Bata wala man ki opisina digdi. Oo. Na maghagadan ki follow up. Ang mangyari ka ni, maduman direkta sa Triangulo Naga City daan opisina ka ni. Nailing muna yan. Jimmy. Wala lamang. Ini pating mga PNR station digdi. Oo. Apo haputon mo dahil man sila poder na magsimbag. Wala yan. Minimum number, agadan mo kinumber kan contact person do. Dahil man nagtatao. Oo. Pag direkta ngaya ka mo, kung may mga follow up. Paano ini? Okay. Na sitwasyon na ini, na kinurudal sa mga intersection, baka may nakantabay dyan sa area Candaraga, Ligaspi o kung sa pang area, kung igwamanin arog ka na sitwasyon, o digdi sa nasa 3rd district, anigwanin arog ka na pagkukudal nin mga release. Oo. Iyan ta, BBP. Okay. Sa tuya mga dagdag na informasyon. Go. Ari na inot, ang tinampo o release? Release? Tas Release release na ba? ino. Dahil pangalit kita na munda guard, may release na. Oo, pero siyempre, bago nibugtak dyan, na bago magbugtakan dyan kitinampo, may mga hururo niya, madaya mo pwedeng basta sa nang bubuldosiro na magbugtakan kitinampo. May coordination yan sa ilingko. Di ba? Ito sabot. Kan inot, sa iba sa management kan pina, dahil man ki mga problema ini. Ngunyan naman sa nayan ha. Dangan, dahil man, tinda na mag-strict sila dyan, magbugtak sila ki mga concrete barriers dyan, susugsak gusto kan tao ta. Dahil nagbubugtakan sa iba. Anyway, sige. Tapos dahil man hiniroso, dahil man apiktaran so release, dahil man sinimento so release. Correct. Yaw nan release. Correct. Ang sinimento so sa ibong kan release. Yan. Oho. Okay. O yan ang dahil maintindihan. Sa kunata ta araw kay ni Marikani magpasiring Pero duman sa Jimmy, triangulo. sa tawo, napapagi. So, Kon? ito lang anday, bunga mo to. Dahil ka makakakross ta, kumbaga concrete barrier na nakabugtak dyan. Dahil man makaginan auto, maski motor. Motor, Ang motor mo, alsahon mo. Iyo. Ya kunyaw na sa... Pareho ang gining mo digil sa may pinyaranda. Oo. Na sinarado so agyan. Permanent guide din. Lansang, BPN Kudal. Pareho. Paano? Di ba, Lansa. kita nakukontak ko garing sa Nagay na makisuyo kita sa mga reporter na mga amigo talo man kung paano yan. Kung atab ang biyahe, sumakay sa train. Sa tren, pag-abot sa tren, yaw, kana kan naman mga alas 7 duman, alas 7:30, balik ka naman pagka-doon mo sa triangulo. Problema, kung pag-abot mo duman, wala man mataram. May problema, kung pag-abot mo duman, ano ini, uning sarado. Kinudal na sa opisina na. Okay, sige. Oo. Jimmy na salita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Salbatan. Ako di ako naglama ako nag-enjoy pero di ako naugma kun may mga problema baga sa totoo lang bako bang gabos na napa-follow up ta. Pero di ako naugma pag may mga issue na di ako na i-connect yan sa tamang otoridad, ha? Natod na kaya ako na pag may issue dapat ma-connect pero pag napuputol na di ko na kukontak. Diyan kita may ako na kuan diyan ako na namumundo. Kaya dapat masimbag tulos yan kan mga otoridad, di ba?
Anyway, tonto, dilingon tayo yan. Dilingon tayo, tonto. Dumang kita kay Pading Al Mario na sa linya. Dagdag na report. Good morning, Pading Al. Morning, buddy. Good morning sa mga taga DSWD. Employees na gusto man magpabati sa morning hirit. Sa mga nag-assist kasod dyan sa LC3, Legazpi City Convention Center, activity ninda. Also sa PNP personnel, sa mga taga CPAC 5, especially kay Sir Anyo Nebo, termi man pala nagadangog sa DCGB. Morning dyan sa CPAC 5. May pigbubusol pa rin na ordinansa si City Councilor J.P. Lee Na? scholarship program ini sa mga college students na Ligaspeño, Matali, alagad kapos sa pagkabuhay. Nakasalang na ini pa rin sa gunian panlunsod para sa pag-aadal kan konseho. Sinasabi digdi sa ordinansa na kada taon ang syudad ma-sponsor nin at least 50 estudyantes na mapasar sa requirements. Ang requirements, number 1, dapat Legaspeño ay average na 85% pataas asin hali sa tios na pamilya. Kada semester, tatawan siya nin 5,000 para sa miscellaneous para makatabang man sa iyang pagklase. Ana pagpili, maagi ni sa Legazpi City School Board, Chairman Ana Alcalde, Member City Councilor Committee on Education, retired professor on good standing, asin iba pa. Ang ordinansang ini ni City Councilor J.P. Lee, co-proponent man si SK Representative City Councilor John Nicolas Garbin. Yan pa niyan, magkalas ka informasyon, digdi sa nawas, Alarmario, DCGB. Salamat, Paring Al, sa report. Hali dyan sa luwas. All right, sige. Oras natin ay makaskaso ng oras, ani. O bago ko, ilag ko, Karen, day ka magiro, Karen, ha? Ilag ko na muna si, yan, Paring Mar, ha? Day ka magiro dyan tabi, Karen Alat, anyway, gari, ang itsura mo, gari, bago ka man mga rigos, kaya si Paring Al na, Paring Mar na muna. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Good morning, Paring Mara, ang latest dyan. Pare. Good morning, BP. Yes. Good morning sa mga tabang-tabang. Headlines ko niyan, tag-init, nagsisirip na. Amihan season, madali nang matapos sigon sa pag-asa. NGCP sisiguro na daing brownout sa 2025 elections. Diyan pa sana nag-inspeksyon ng mga transformer asin ka mga transmission lines. National Commission of Senior Citizens, tinugo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na siguro na maitataon in tama ang mga benepisyo kan senior citizen. Pilipinas, tig-promoter naman sa South Korea bilang retirement destination. Pag-asa, inalin ang 8 pangaraning bagyo na nagwalat ng grabing danyos kan 2024. Office of the Solicitor General, bahala ng magsimbag sa Supreme Court petition may kinaraman sa impeachment case kontra kay VP Sara Duterte. And sa iba pang headlines, Presidente Bongbong Marcos sinugo ang DILG and PNP, nalapagon ang gabos na kidnap for ransom groups. Mantang sabi na kinumpirmar kan DILG na pinutulan ningura mo yan estudyante na-kidnap sa Taguig driver kanaki na kuanggadan sa Bulacan. Oh my goodness. Mantang grabe na. sabi kang PNP, daing ransom na itinao sa mga nagdukot sa estudyante. Ano nangyari ko niyan sa sa Nasyon Tano? Pero ang sabi man kan PNP, naglalawam sinda na mabubuwasan ang kidnapping asin ang crime rate sa nasyon, mababa, kasunod kan pogoban sa Pilipinas. Mga opisina kan Senado,
ipaganda na ni Senate President Jesus Escudero para sa impeachment trial kontra kay BP Sara. Okay, so far BP, ang mga mainit na headlines ko niyan, mantang ang sabi Rigdi, pagbantay kan DTI sa mga bikubakal na produkto online, mas patakasugumpa. Okay. Yan mga headlines ko niyan na pagkagat o dyan Kapiway Enterprises, hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio, yan sa Oros at Legazpi City. Basta radyo, ipiway sa niyan, kaya po sabi ni konektado ko mo mas kinaing load. From Yes. News Base, ini po si Martina. Good morning. Thank you, paring Mar. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Alright. Sige. Sandali lang mga morning heriters. Sandali lang po. Tawagan muna natin ang Pag-asa. Gari nagukwa na. Gari baka kwa na. Nagbakambyo na. Alright. Sandali lang. Baka makambyo na ang weather system. Try natin muna ang Pag-asa DOST sa Kamugtakan. Tabi kang panahon. Dahil ka magiro dyan, Karen. Si Karen, inang gusto ko kay Karen, tapos may nakaulok. Ade, makaugmaon man na aki ni. Pinoy siya naka-smile ta. Warang pa siya nag-stress sa bata. Alat ko na tapunan ang Pag-asa. Alright. Ringing ang Pag-asa. Hello, Pag-asa. Good morning, Sir Henry. Good morning, amigong Melvin. On air ka na tabi sa satuyang programa. Go ahead po sa latest forecast. Diyos marhay na pagkaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mataga DCGB. Asin sa gabos na tagapakinig, asin taga-subaybay kan DCGB. Sa ngunya na pet sa Pebrero 27, 2025, saldaw ning Webes ning pagkaga. Ininang satuyang latest update sa kamugtakang kang satuyang panahon. Northeast monsoon o yung ma-report na duros na halis sa may Siberia ang nakaka-apekto sa enterong Luzon. Dahil lang kaiyan digdi sa Kabikulan, makaka-experience siya ning bahagya mapanganoron sagkod mapanganoron na kalangitan na may mga pulupulong maluyang paguran dahil lang sa Northeast monsoon. Ang paros ay maluya sagkod sa moderato na halis sa norte sirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatang kang Kabikulan magiging banayad sagkod sa moderato ang pag-ukol. Tinatayang agwat ning temperatura pigil umampoon 24 sagkod 30 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay masirang at yan na alas 6:02 ning pagkaga. Asin masulnok at yan na alas 5:53 ning pagkahapon. Philippine Standard Time, alas 5:46 ning pagkaga. Ini si Melvin Almohela, reporting live, haligidi sa DOS, Pag-asa, Ligas. Amigo, Melvin. Yes po, Ano Sir itong Henry. totoo itong nabasa ko na gari nagapahiwatig na matag-init na tabi palaw ka Marso. Dahil pa man ano? Wala pa. Kadalasan po, Sir Henry, yung Northeast months, yung summer season po natin ay yung ano po niya, yung tinatawag na transition period from amihan to summer season ay halos nagsisimula po ng kalagitnaan po ng Marso. Kaya pag halimbawa pag kalagitnaan ng Marso hanggang sa Abril ay halos na rin po tayo. Summer season na po. Ayun, okay. Salamat amigo, mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Salamat din po, Sir Henry. Mabuhay and God bless. Thank you very much po. Alright, sige. Yan tabi mga tugang ang latest sa kamugtakan kampanahon. Hali po dyan sa Pag-asa DOST. Yan. Disney, why don't you dance? Alright. Tuloy-tuloy ang mga balita. Kasabay mga tugang ang babaeng agang-aga pa sana, nakakarigos na. Karen Ala, good morning Karen. Good morning, GT. Good morning sa mga paraantabay. Sa dagdag tama na bareta, kakahurunon kan pitikaw ang DENR PAMBI o Protected Area Manager Board. Tangani na maariglar kan duwa,
napapag-araman kan pitikaw na may mga bako otorisadong tao na nakakarulusot sa inda palaog sa 6 kilometer permanent danger zone kan mayon, ngani na mag-trekking. Sa pakipaghurot niya to kay Provincial Tourism Officer Dorothy Collier, sinabi ka ining hahagadan man sa nanindag formal na simbagan pambijan, dahilan ta sindaan nagdeklarar nga ang 6 kilometer danger zone kan mayon, strict protection zone na iyan. Halagad ang kaputan man digdikan pitikaw, nata ta may mga aktibidad pang nangyayari sa laugan zone naan, buda nata ta may mga nakakarulusot pang dainin ta napapag-araman, buda na babantayan. Saan susuktabi digdibiti ni Collier, kung sindaan nag-implementar kan siring, tiglalauman dapat na daing makakalaog basta-basta ta sindangan niya nag-impose kan rule, halagad tiglalauman man na dapat na alerto man ang mga ini magbantay kan mga siring na pangyari. Kaya ngunyan, aaramon ini kan pitikaw kung sisay ngunyan talaga ang magbabantay palaog dyan. Dahilan ta sinabi ni Colin na napapanahon ng pati na day pamantabi palang BP basta-basta pigpupromotor pa kan pitikaw ining trekking o pagturukad pasiring sa summit kan mayon. Tamatatandaan baga tabi VP na kan nakaaging taon, nagkaburukag baga so provincial pati ining pitikaw sa nangyaring pagsarakat kan magkapira sa summit kan mayon bilang trekking activity. Sa ito baga, daiman aram kan pitikaw talaga so nangyari, na pag-araman sa nata, itig po sa Facebook, kaya nagikin may pitsinda sa mga siring kaini. Yan, tabi VP ang report, Karen Ala, DCGB News. Salamat Karen sa mga report. Hali po dyan sa luwas. Tuloy-tuloy ang mga balita. Joshua Bino nasa linya. Joshua, good morning. Come in. Come in, Joshua. Hello. Yes, Bibi. Good morning. Good morning sa mga paratabay. Yes. Kasama ko na ang diwata. Ah, Kasama ko na ang diwata. kasama mo na. Ano, nagliwanag sa kapalibutan mo dyan? Paliwanag na. Nagliwanag na. Ano ka pantalon? Sige, tayo required. Ah, iyo, manangga. Sa mga sanang liwanag. Kala ka. Nagkarilingan na ka mo? Oho. Sige, sumunod ka mo dyan, makapamaho lamang ka mong libre. So, nakaserve na. Okay. Baka nagdadangog. Okay. Ano ako nakamonitor sa auto ito? Ay, dito kami nagkaraon pa, diba? Ay, very good. Tamang ginibo mo. Tamang ginibo mo. Okay, sige. Anyway, Bibi, good morning. Good morning sa mga paratabay. Dahil nakapalag ang karong 34 anyos na lalaki, residente kan barangay San Roque, Legazpi City. Dahil trabaho, elementary graduate, asin karong sikat na mga bonus sa Legazpi City. Matapos na ini mismong ang nabiktima niya, ang uminaristar sa iya. So nangyaring investigasyon kay Legazpi City Police, alas 10:30 ang aga pasuod na, kan ipinarada kan tarong driver kan tarong pampasaherong jeep at sa iyang behikulo sa kahalabaan sa ining barangay Kabangan, Legazpi City. Kan day niya tigmangnuhan, nasa lisensya kan suspect, pinuakan suspect persahan ang mga barya na tipon halik sa mga pamasahe kan mga pasahero, asin ang lisensya kan driver na kantidad 2,000 pesos na nabubugtak baga tabi dependre sa atubangan kataning pang windshield kan mga jeep. Pwede marito na ta laging marikmat sumatakan na driver rason para tawan niya rin atensyon and nakadulag sa suspect sagkod sa nagpaburukod-bukod tabi Biting Henry alagad day man garay nakadulag sa suspetsado na dapat pinikan 47 anyos na driver. Doon kaya, siya mismo ang nag-arestar duman sa suspitsadong tuminuakan sa iyang dilensya. Sagpod na nagagat inin ng asistensya sa mga pulis na nakaduty harani sa nasabing lugar na pinangyarihan siya na insidente. Pag maberipikar na kumbaga legal man so nangyaring pag-arestar sa na driver duman sa suspitsado, so arestadong suspect
iyo ang binasahan sa mga polis kan sa iyang karapatan, inaristar, binarangon yan sa patura kan Legazpi City Police para sa magkakanigo pang disposisyon. Kung kaya yaon ang patanig niyan kan mga otoridad, kada basta-basta para baya-baya ng mga importanteng gamit dahil ang usong yan ang mga siring kayong modus, kung bako scam, kung bako droga, kunya naman mga salisi na nangiikit min sa indang pwedeng mapakinabangan. Kaya tabi bibi, ang nagdag ng istorya, alitig sa lawas. Eban si Boy, Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa report. Hali po dyan sa Alwa. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Jomar Viena sa Linyaman. Good morning, Jomar. Come in. Salamat BP Henry. Good morning sa mga parantabay. Igwapang matatadang 200 na slots ang passport on wheels digdi sa syudad Cantamaco. Sin nangapudan ang lokal na gobyerno ka naaprubisaran ini hulit hanggang sa Marso 15 na sana ini. Ang passport on wheels, iyuan ipig request ni Mayor Presilagman sa Department of Foreign Affairs na magkaagnin temporaryong opisina digdi sa City Hall na pinunan pa ka nakalihis na Pebrero 1 asin matapos sa Marso 15. 1,000 slots ang inalokar kan Department of Foreign Affairs para sa mga taga-Primer Distrito sa sainang opisina digdi sa First District asin sa ngunya naka 800 nang nakapagproseso kan sa inang mga passport asin igwapang natatadang 200 kaya pangapunan na aprobisaron ini tangani inaday na kinakaipo pa magpasiring sa syudad kan Legazpi ang mga maproseso kan sa inang mga passport. Mientras tanto kasuod ang Philippine Statistics Authority nagbugtak manin na temporaryong opisina digdi sa Ciudad Cantamaco asin nagalokar nin 200 slots para sa pagproseso kan sa indang mga birth certificate, wedding, pati na late registration asin iba pang mga transaksyon sa Philippine Statistics Authority. Kaya lang ang duminagsa halos ginatos na mga tao kung kaya dai na kayang akomodaron kan PSA ang 200 na slots na sa indang tagama kaya ang ginibong remedyo na sa nakal LGU kan tabako itong sa mga day na akomodar nalapos na sa 200 na slots iyuan hinagad na lang ninda ang mga aplikasyon kaini sa pagikan Tabako City Civil Registry Office asin ang nagproseso na kaini maproseso na kaini iyo na ang lokal na gobyerno sa pagikan batch request entry system kung saan dai naman mahagading karagdagan na bayad ang LGU para sa pagproseso kan mga dai na kayang akomodaron kan PSA sa kadakulan kan mga nagmaawot na makaproseso kan sa idang papeles. Yan BP Henry and report, Jomar Bien, DCGB. Salamat Jomar sa report. Hali po dyan sa luwas. So okay, sandali lang dito. Oras, makaskaso ng oras. Adi. Nalapotado tabi ng mga intern ta kung ma-report tabi. Adyan na lang nalasa sa isinda. So headline, hain, naka-standby na, diba? At 6 o'clock na lang nante, 6 o'clock ha, yung reporting. Para sa mga bareta ngunya na pag-aaga. Dadagantan mga istorya ngunya na pag-aaga. Paningit sa morning hirit. Sa morning hirit. Mga dagdag na kaaraman sa morning hirit sa DCGB. Mga dagdag na kaaraman sa morning hearing. Ang sa tuya daw tabi na talinga, kaya niyang magdangog ni hanggang sa 1,500 na klase ng tanog. Ang sa tuya tabing talinga may kakayahan na mag-identify nin 1,500 na different tones. Ang human ear tabi senses igakipigapon na mga tiny vibration. Ang tiny vibration na yan, napigapod na tanog,
Yuda tabi mga tugang kasabay ang nadadangogtan mga takdag asin tanog kan mga dahon na nahulog. Siring man mga tugang ang tanog kang kikilat ang tanog tabi kan dalugdog asin iba pa. Yan pala na takdag kan dahon, iyan databi hanggang sa 15 decibel. Yan nakikilat, yan at dalugdog, thunder, hanggang databi sa 120 decibels. Iyan po ang mga dagdag na karaman, mga tugang sa Morning Hirit. Paningit sa Morning Hirit. Alright, sa mga birthday greetings natin, kuha na kita, news na kita. Happy birthday po kay Carmen Pasage ng Daraga Albay from MMC. Maray naga po Ma'am Carmen, happy birthday po. Pabati po happy birthday kay Alaysa May Ate. Happy birthday. At saka good morning kay Joanna Grip ang nabasa pa. Si Joanna pala ini. Good morning, tabi. Pahapot ko lang tabi ko ng pagwak ang PSA tapos kung sa ang PSA po yaon ng opisina sa Rawis. Kung po ka mo mapasiring sa Rawis, Legazpi, ang opisina po kang PSA. Rawis po, anapon daw PSA. Yaon yan. Katab lang kamot, tapirmida kulo ng tao dyan. Iyon. Good morning kay Madam Milindawi. Good morning daw sa gabos ng mga listeners sa CMD. Mate, digdi sa Santa Florentina, happy birthday po kay Francisco Ardales. Yan. Good morning. Happy birthday. Good morning, tabi dyan sa mga taga Santa Florentina. Alright. Nald, wala tayo sa DCGB Live App, Ronald. Pakicheck mo daw, tabi. May nagreklamo. Dahil daan nakukuha sa Nueva Ecija. Okay, good morning, tabi. Maki-verify kan traffic routing sa Dragangunyan Buda sa Agat. Tasabi, parada Sumagayon Festival o Sukagsawa Festival. May travel kaya kami ngunyan, Aldaw. Maagi kami sa Daraga. Magpasiguro na po kamo. Di na ko mag-agi sa Daraga. Dumaan na tabi kamo sa may tabon-tabon. Kung hali kamong Sursogon. Kung hali man kamo sa Kunsain, digdi na kamo mag-agi sa may airport area. Karen, yon si Karen. Para daw tabi di kung may road closure ngunya, may traffic. Ay sa movie. Sa aga pa? Sa aga po na. Makibiripay tabi kan traffic sa Daraga ngunyan buda sa aga. Kung igwada tabi sa aga sigurado yan. Pero ngunyan po deko aram. Ipacheck ko tabi sa mga pagiribata. Apudan ta so PSO dyan, pulis sa Daraga. Karon, tawagan mo yung Daraga PNP. Kung paano yan Pakigreet po sa aki ko, happy birthday kay Giancarlo Lorilla. Happy birthday. Pakibati po happy birthday kay Karina Magas from Ate Karen Salen ng Puro. Salamaton. Ano po bang kaping pwedeng inumin sa high blood? Ay nako, deko tabi aram kung anong pwedeng kape na inumon. Di man ang kape bawal sa high blood? Di ba? Di man. Dumang ka kay Madam Melinda, na ma-explica lang kung anong pwedeng gibuhon mo tabi sa high blood. Di ba? Dan kay Madam Melinda sa CMD. Dumang ka, second floor kan building sa... Ano nga ng building, Ronald? Sa taas kan Shangri-La dati yan Kasampangan kang LCC, dumayan ka mo, aputon mo ko ng pwede dyan. Pagkaputong ka duman sa gari stainless na mumonit Velasco Building, yan Tapos may LCC, sa may vacant lot na parking kang LCC, dyan dyan, bakat ka naman sa taas. Pwede ka naman mag-join sa pick-up na health analyzer. Yeah. Okay? Mga tugangan, mga bareta po, masunod na. Makalipas lang kan mga patalastas, digdi po sa endong programang Morning Hirit. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo.
Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Oh. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa inyong tagapagbareta. Kan mga bareta, ngunyang pong petsa 27, aldaw na Webes, mga tugang, pag-monitor sitwasyon kan tinapa, mahal na presyo ngunyan, ipinag-odin kan bifar sa indang mga tauhan. SSS nagbatanid sa mga miyembro kaini na mag-ingat sa naglalakop na scammers na posibleng magkompromiso sa indang mga personal na informasyon. Sa Lado Nasyonal, tag-init, nasisirip na, amihan season, madali nang matapos. National Commission of Senior Citizens tinugo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na sigurohon na may ang tama ng mga benepisyo sa mga senior citizens. Ibang nasyon, 19 po ang gadan na sa bubinagsak na eroplano kan militar sa Sudan. Maximum suggested retail price para sa mga bagas ibababa sa Marso 1 sigon sa Department of Agriculture. Mga paagi para may mabawasan ang fatty liver disease. Aramo. Headlines o kaya detalyes ngunyan kan mga bareta sa Lado Lokal. Siniguro po ni Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Bicol Regional Director Ariel Pioquinto sa iyang mga o kaya sinugo ni Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Bicol Regional Director Ariel Pioquinto ang sa iyang mga personalis na i-monitor kung sa inhali ang klase asin kumusta ang kalidad kan mga tinapa na ipinagpapabakal sa kantidad na 380 sa god 400 pesos ang kada kilo sa merkado sa rehiyon. Sigon kay Pioquinto, ang presyo kan ipinagpapabakal na tinapa posibleng nakadepende sa mga lugar na pinaghalian kaini. Sa ibong nalado, sinabi man ni Alkalde o kaya uya po ang pahayag ni Direktor Ariel Pioquinto. Ang pag-shoot ng price na halangkaw ay depende sa lugar na pigdadarahan nila. Sigurado ko itong sa Camnorte, di man matugot na araw kayo ng presyo. Kaya yan po papamonitor ni. So, dahil sa monitoring nila, bako man araw kayo ng presyo. Isa yun daw yan na lugar. Sa ibong nalado, sinabi ni Alkalde Alan Arandia Campiodran Albay na sa sendang munisipyo, nagakawat sa nasa 70 pesos sa 120 pesos ang kada kilo kan tinapa. Dahil sa dakol na mga residentes niya, ang nagpuproducer kay ni bilang pangidot na source kan sa indang hanap buhay. Mientras tanto, pinatanidan po kang social security system sa Legazpi sa indang mga miyembro manungod sa mga naglalakop na scam sa palibot. Sa pagipaghuron kan DCGB News kay Janet Mapa, nakapagtaram ka na sabing opisina ang mga scammers ang nagagamit in manlain na modus arog kan
Phishing, kung saan nasasagin-sagin na empleyado kang SSS. Phishing na nagdadaranin mga links, asin ang clickbaits na nagpapalakop nin mga salang informasyon. Piglinaw ni Mapa na daisinda, nag-upload sa indang mga miyembro gamit ang malinlain na numero para maghagad ng personal na informasyon asin mag-update kan sa indang mga record sa pagikan pag-click sa mga link na ipinagpapadara. If ever po may ma-encounter kamong mga arog pa ini yung mga scammer, di po kamo mag-upload sa sapuyang hotline 0289247370 or pwede po kamo mag-email sa fid@sss.gov.ph. Sinabi ni Mapa na ang mga lehitimong mensahe kang SSS ipinagpapadala ninda sa pagikan official email address asin ang anunsyo na may hiling sa sendang official Facebook page na Philippine Social Security System. Mientras tanto, mga bareta ngunyan, mga tugang sa lado lokal, dumang kita sa report ni Jimmy Nazalita. Mga konsumidores kan Aleco na ugman na dahilan, bihira na ang brownout sa palibot. Uya po ang detalye. Naugma na ang mga konsumidores kan Aleco dahil sa primerong kabtang kan taon 2025, bihira na mag-brown out ang supply kan kuryente kumpara ka nakaaging taon mag-brown out man pero limitado na asin minabalik man tulos ang kuryente kung sa nasa tolerable limit ini kan mga konsumidores kumpara kan mga inot na talagang dakol ang napapastidyo dahil sa serye asin haralabao na pagpalsok nin kuryente. Posible nangyari ini dahil sa mga intervention para mapakaray ang serbisyo kan Aleco arog ehemplo kan AKB party list kung sa iniguanin mga substation na ituturugdok para mapakusugan voltahe kan kuryente orog na digdi sa 3rd district asin 2nd district ngunyan aldaw mismong si Congressman Saldico ang manginginotan mag-attender sa groundbreaking sa pagpatugdok nin additional 10 MVA substation sa barangay Dunaw sa Ligaw asin sa barangay Kulyat sakop kan daraga kung saan sa pagkakaini dakulang katabangan ini para maging stable ang power supply kan kuryente pasiring sa mga konsumidores asin posible iyon na ini ang permanenteng solusyon sa mga problema sa low voltage asin na brownout kan Albay Electric Cooperative. Mga dagdag na barita, Jimmy Nazalita, DCGB News. Mientras tanto, mga darakulang project kan gobyerno nasyonal siguro na implementar nintama sa Bicol. Report kay Al Armario. Big siguro ni Congressman Saldico, kanako Bicol Party List 131 na ma-implementar nin tama at mga darakulang building na big pag-ibo para sa nagkamper ang ahensya ng gobyerno digdi sa Bicol. Kasudma, binisita niya ang ongoing na construction sa Barangay Rawis, Legazpi Regional Center building para sa Civil Service Commission, Commission on Audit, Department of Human Settlement and Urban Development as in NBI. Ang mga departamentong ini tinawan budget kan gobyerno nasyonal sa paagi kan ako Bicol para magkaigwanin sa diri asin modernong pasilidad. One-stop shop na sa Regional Center Rawis, Legazpi City. Under supervision ini kan DPWH. Ikinaugmaman kan mga opisyal ang pagbisita ni Congressman Saldico asin mga empleyado. Sigon kay Congressman ko, manifestasyon ini na anak ko Bicol asin ang administrasyon ng Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. seryoso na maimplementar ang modernization kan mga ahensyas di gobyerno para sa tunay na serbisyo sa publiko bako budol. Alarmario, DCGB. Iba pa niya to bangatugang na mga bareta sa lado lokal, formal na pag-turnover kan gobyerno probinsyal. O formal na pag-turnover kan sa gobyerno probinsyal kan Albay sa hali sa Ayosman Las Piñas Incorporated kan Dialysis Center pinagahalap. Report kay Karen Ala.
nagahalat ng formal na pag-turnover ang Ayushman Las Piñas Incorporated sa gobyerno provincial kan Albay, kaining Albay Dialysis Center sa may Bicol State Clinic, gani na maging operational na ini. Sa payag ni Ayushman Incorporated President Mark Cortez sa pagbangod sa Komite Bagansang Unan Panlalawigan, igahalat sa na kaini ang formal na pag-turnover sa Itagat Dialysis Center kan gobyerno provincial bilang magiging katuwang kan provincial sa pagpadalagan kaini. Ngani na mapuna naman ang operasyon, ano man sa bulan na ini, alagad diretsyo lininaw kan Ayushman na 2 bulan sa namuna ang pigahagad kaining palugit pagka-turnover, ngani na mabuksan na ining dialysis center. Mantang wala pa man na pigsasabing target na petsa kung wari inibubuksan, siniguro na ni Provincial Engineer Dante Baclao na tapos na ang construction kan mismong building kaini, alagad aasikasuho na sana ang permit to excavate kan DPWH ngani na matakuda na digdi min supply min tubig. Ang dialysis center na ini, gobyerno provincial kan Albay, kaiba ang Ayushman Las Piñas Incorporated, ang magpapadalagan kan pabulungan na ini para sa mga dialysis patients sa probinsya min Albay. Karan ala DCGB. Mientras tanto, kaso ng dengue sa Albay, pinagtututukan kan Albay Provincial Health Office. Pagkatapos na ini, namomonitor na padagos na naglalangkaw. Joanna Agripa sa detalye. Joanna, go ahead. Go ahead, Joanna. Nakatala ng kabilugan na 108 na kaso ng dengue ang Albay Provincial Health Office sa bulan na Enero 1 sa Febrero 26, unya taon sa bilog na probinsya kan Albay. Sa pinahiling na datos ni Cyril Garcia, Nurse Coordinator kan dengue, nakatala sila ng 64 sa bulan na Enero, mantang dai pa natatapos ang bulan kan Febrero, igwa naman ining na itala na 44 na kaso ng dengue. Haros luminang raw ini, idigit kumpara sa nakalihis na taon na igwang 54 ang Enero at 46 kan Febrero. Sigun kay Garcia nanginginutan sa listahan ang Tabaco City na may 32 na kaso, sinundan man kan Bakakay na igwang 15 at Iligaw City na may 8 mga kaso ng dengue. At ako kay iniigwaman na pigigibong lakdang ang PHO kontra dengue araw kang pagkondok party assembly, clean up drive at pagpapanao ng mosquito net sa mga lugar na igwang aralang tao na kaso. Mantang piginggan man kan PHO na magmantinir si malinig na kapalibutan, arog kan paglingig kada simana nganing malikalan ang paglakop kilamok sa sarong lugar. Yan ang report, Justin Bausing, Internhaling Bicol University, DCGB News. Oras Pilipinas, 16 makalipas ang alas 6 nin pag-aaga. Thank you, Jasmine Bausing sa report. Mientras tanto, uni ang tunay na report ni Joanna Agripa, freaking sa mayon, ipinagbabawal, mantang bulkan mayon, nasa alert level 1. Uya po ang report ni Joanna Agripa. Padagos na itigbabawal ang trekking sa Bulkan Mayon, manungod sa mantinindong alert level 1 kan Bulkan, sigun sa Provincial Tourism, Culture and Arts Office. Sinabi kan pamayukan pitikaw na si Dorothy Collier, itigbabawal ang trekking as in iba pang aktibidad sa 6-kilometer danger zone na inaapod na strict protection zone. Hanggang ipa ipagbaba kang T-Box, ang alerto kan Bulkan. Dagdag pa ni Collier da ipig po promote kang opisina ang siring na aktibidad sa palibot kan masabing area kan mayon. Kaya hagad kaini kan ang kooperasyon kan mga nagbabantay sa lugar na maging alerto sa mga nagkapirang pasaway na katawo. Mientras tanto, da ipagbababa kang T-Box, ang alerto sa Bulkan Mayon hastang unyan. Mantinido ang alert number 1 kung saan may posibilidad ng volcanic activities, siring kan rockfall at yung pagputok ni steam, dawa anong oras. Joanna Agripa, Internhaling Bicol University, DCGB News. Oras po, alas 6:18. Dumang kita mga tugang sa Primer Distrito Canalbay. Aramon na po ang bit-bit na report ni Jomar Bien. 5 lokal na gobyerno sa First District nakaresib din pag-umaw hali sa DILG. Pagkatapos na mamantinir kay ni ang pasi orden.
Uya po ang detalye. 5 mga LGU digdi sa Premier Distrito Canalbay ang nakakuha ng high performance rating sa 2024 Peace and Order Council Performance Audit. Inibasado sa ipinaluwas na resulta kan DILG Regional Office No. 5 sa pinaka-ultimo nindang assessment sa mga Local Peace and Order Council o LPOC. Ang mga nakakuha ng high performance rating sa Premier Distrito Canalbay, iyon Bakakay, Malilipot, Tabako, Malinaw, Asin, Tiwi, Albay. Sigun sa DILG, nagpapahiling ini kadedikasyon kanasabing mga LGU na mantinironan pasi orden, likayanan mga krimen sa sendang lugar kasabay naman ang pagmanihar nin maray sa disaster, asin sa kabilugan na interes kan mga namamanuaan ninda. Ang mga efforts na ini kanasabing mga LGU, sigun pa sa DILG, iyon bako sana na naghihinguha ang LGU na mapakaray ang sitwasyon kan pasir din sa senang lugar kundi pagpapatunay kan kooperasyon kan lambang namamanuaan. Sa bilog na probinsya kan Albay, 13 sa ng LGU ang nakaresibikan kaparayong ranking asin total na 29 naman sa bilog na Kabikolan. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Oras po, Pilipinas, 6:20 na. Tuloy-tuloy ang mga bareta. Hali po dyan sa luwas kay iba mga tugang ang Mega Force Patrol. Joshua Bino. May dagdag pang report. Wala nin mangyayaring problema sa aldaw mismo kan eleksyon. Iniaan na mensahe kan Commission on Election o Comelec Bicol, katakod ka na pagtaonin asigurasyon na igwaning maray na internet connection ang kada voting precinct sa bilog na rehiyon. Sigun kay Regional Director Attorney Maria Juana Valesa, nagsagibo na sindanin magkakanigong na survey asin connectivity test sa manibaybang lugar digit sa Kabikulan sa ng maaraman kung igwaning maray na internet connection sa mga lugar na pagsakan kan mga automated counting machine o mga ACM. Dagdag kan opisyal, magamit ang ahensya ng Starlink para sa mga lugar na wara ni na signal. Sigun pa sa iya, makagmasindahan ng Starlink satellite internet sa gabos ng mga canvassing center para man makasiguro na wara ng mangyayaring aberya sa aldaw mismo kan eleksyon. Mientras tanto, sobrang 3,000 na mga ACM digdi sa Region Bicol nakatalaan na makabot sa maabot na bulan ni Abril 2025. Dagdag na barata, Joshua Bino, PCGB. Mga bareta sa lado nasyonal, makalipas lang kan mga patalas na. GB News Express. GB News Express. Kung Joey Salceda, habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you kung Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Dahil natin ang pangangamba kung Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albay ahead ang atang lahat kung Joey Salceda. Albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kung Joey Salceda. Ito, digdi sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito papel binang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasuro, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tao, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na serbisyo ko, ito ang totoo. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, kasi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa inyong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ciudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Con si J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili, tinatabangan niya gabo si J. Pili, para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Con si J. Pili, handang magserbi. Con si J. Pili, handang magserbi. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Jill Bongalon ang ngarang iniidolo. Ang matibay, mahigos, matinabang na abogado. Uun kan hoben pa, subok na sa serbisyo. Jill Bongalon, ang ngaran niya, ang boses sa Kongreso sa Albay Padabata. Attorney Congressman Jill Bongalon, ika na. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Ang lahat kay ABS Salceda. Adrian Salceda ang sigaw para sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa, angat ang lahat, walang maiwan pa. Adrian Salceda ang sigaw para sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa, angat ang lahat, walang maiwan pa. Adrian Salceda ang sigaw para sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa, angat ang lahat, walang maiwan pa. GB News Express. GB News Express. Padagos kitangon yan mga tugang sa mga bareta, madali na po ang pagmati ang mainit na panahon dahil sigon sa Philippine Atmospheric Geophysical Astronomical Services Administration o PAGASA, pwedeng matapos na ang Northeast Monsoon o amihan sa primerong parte kan Marso. Ipinaliwanag ni PAGASA Weather Specialist Joey Figuracion na ang panahon na ini sinyal kan pagpuon kang climate transition hali sa malipot asin tagmara pasiring sa
mainit na tagmara. Ang klima kang nasyon nababanga sa duwang panahon base sa temperatura asin pag-uran. Yun ang pag-uran o rainy season na minadurar pon Hunyo sagkod Nobyembre asin ang dry season pon Disyembre sagkod Mayo. Ang pagtapos kan panahon ni amihan, yung pagtapos kan mas malipot na panahon sa nasyon. Siniguro mga tugang kang o kaya sisigurohon kang National Grid Corporation o National Grid Corporation of the Philippines o NGCP na dahil magkakaigwanin pagkakapinjinte ang kuryente o brownout sa maabot na Mayo 2025 na midterm election. Inang paliwanag kan korporasyon sa press conference kung saan pupunan nindaan pag-inspection sa mga transformer as in transmission lines para sa election 2025. Sinabi ni System Operation Manager Harvey Bernabe na padagos ang koordinasyon ninda sa Department of Energy para sa preparasyon sa nagraning perilian. Ang pagkondukta ng drills parte kan sa indang preparasyon para mahiling kung paano mamantiner ang supply ng kuryente sa mga election center sa bilog na nasyon. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta, tinugon po ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang National Commission on Senior Citizens o NCSC na sigurohon na maitaw ang tamang benepisyo kan mga senior citizens sa bagi kan Expanded Centenarian Act of 2024. Ang direktiba kan Presidente matapos na panginutan sa Malacanang ang distribusyon ng kan mga benepisyo sa senior citizen sa sarong seremonya kasudma. Sa sayang pagtaram, sinabi kan Presidente na dapat makinabang ang gabos na kwalipikadong senior citizens sa Expanded Senior Centenarians tanganing matabangan ang mga ini sa indang mga pangangaipo. Siniguro ni PBBM ang padagos na pagtaonin programa asin serbisyo sa mga senior citizens para mapangatamanan ang sa indang stress sa sosyedad. Aminado man si Presidente Marcos na dakul pang kaipuhan nagibuhon para sa mga gurang. Kaya, igahagad kay ni ang maniba-ibang ahensya kan gobyerno asin kang syudad na magtarabangan para masiguro ang kaligtasan asin interes kan mga senior citizens sa nasyon. Sigun kay PBBM, 73% kan mga senior citizen ang naggalaom sa suporta kan mga aki. 55% kan sa inang gastos sa salud ang pinagbabayadan hali sa indang sariring bulsa. Kaya magkakanigo sa nang itaong kan gobyerno ang tamang pangataman asin tamang para sa mga ini. Nagkapira sa mga benepisyong napapakinabangan kan mga senior citizens sa nasyon. Yan 20% na discount sa pagkaon asin serbisyo, transportasyon, bulong, health services, asin recreation, and 5% discount sa tubig, asin kuryente, asin social pension para sa indigent senior citizen, asin sangribo na bulanan na pensyon. Igwamanin residential care facilities na pinamamalaan kan Department of Social Welfare and Development para sa edad na 60 anyos paitaas, tanganing mapangatamanan ang pinapabayaan asin inabandonar na mga gurang. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta ngunyan sa GB News Express. Big promote kan South Korea ang Pilipinas bilang panginot na retirement destination para sa retirees na Koreano. Kaibahan sa magayon na opsyon ang paglalatag ngunyan kan Philippine Retirement Authority o PRA sa Korean retirees ang magayon na klima, paratong cost of living, halangkaw na kalidad in healthcare, asin magayon na komunidad. Inot nang nagduman sa Philippine Embassy sa South Korea ang mga opisyal kan PRA para sa pagplansya ka nasabing promosyon sa mga retiradong South Koreans. Siniguro man kanimbahada ang pag-promote sa mga benepisyo sa pag-star sa Pilipinas kan mga retiradong Koreano. Alas 6:32 nin pagkaaga, padagos mga tugang sa mga bareta, dodoblihon daw ang pagkatrabaho ni Senador Bongo kasunod kang pinaka-huring survey kung saan padagos ang nagitasan sa iyang ranking. Duwa, may kabangang bulan na sana ang pagdesisyon kan mga botante para sa pagduman sa mga presento sa maabot na Mayo 2025 election. Ngunyan pala, posibleng nasa Magic 12 na
ang mga senatoriables na napupusuan kan publiko base sa latest survey kang Social Weather Station. Kasabay sa mga nag-itaas ang ranking sa survey sa pagkasenador. Iyo si Senate Committee on Health Chairman Senador Bongo na hali sa ikatulo nasa ika-4 na pwesto kanuminaging bulan, asin ngo niya nasa top 2 ranking na. Sa sarong video message, nagpasalamat si Gosa sa iya padagos na tiwala kan mga Pilipino, asin sa iyang pagtatrabaho sa mga Pilipino. Kasabay digdi, aram ni Senador Bongo na mamantener kan mga Pilipino ang nangangaipon in tabang dahilan sa serbisyo kaini. Kaya mas mahalaga daw na mas siguraduhon ang oras sa paghatod din tabang para tutukan kaysa tutukan an sa iyang pangangampanya. Katunayan, sa giraray na nagpaapod si Senador Bongo din public hearing para padagos na busisiun ang healthcare system sa nasyon. Asin aramon kung paano may pagpapadagos na maibababa ang gastoson kan publiko sa pagpapa-ospital. 6:35 oras mga tugang sa Pilipinas. Iba pang bareta makalipas lang kay ni GB News Express. GB News Express. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Yo, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Legazpeño, sararo kita. Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. GB News Express. GB News Express.
Mga tugang day mababa po sa 19 kataong nagadaan matapos ang buminagsak na military aircraft sa Omdurman, Sudan. Sigon sa pahayag kan militar, an Antonov aircraft na buminagsak mantang pa-take off ini gikan sa Wadi Sayed na airbase saka buminagsak sa sarong-harong na makukuha sa distrito kan Karari kan Omdurman. Kinumpirmar kan militar na kaibahan sa mga nagadan ang nagkaperang halangkaw na opisyal kan sa indang lado. Mga tauhan kay ni asin nagkaperang mga sibilyan alagad di pa man aram ko nung kausa kan pagbagsak kang eroplano. Sigon man sa Ministry of Health, dadarahon ang mga bangkay sa Nayo Hospital sa Omdurman. Magin mantang 5 sibilyan kaibahan ang duwang aking magtugang ang dinara sa ospital para sa kinakaipuan na tabang medikal matapos magsapar nin lugad. Padagos kita mga tugang sa mga bareta ngunya na pagkaaga. Business News. Business News. Ipinahayag po kan Department of Agriculture na ibababa pa kaini ang maximum suggested retail price o MSRP para sa imported na bagas. Sinabi ni Agriculture Secretary Francisco Cho Laurel Jr. na ang MSRP para sa imported na bagas ibababa sa 49 pesos kada kilo magpun Marso 1. Alagad sinabi ni Secretary Laurel na ang MSRP na ipapautob sa bilog na nasyon ini dahil sa dakol na provincial area na notaranindan ang pagbaba kan presyo kan imported rice na mas sababa pa sa MSRP. Inotang ipinamidbid kan DE ang MSRP kan Enero na nagtalaan kang inisyal na presyo sa 58 pesos kada kilo. Aramon ta daw mga tugang ang mga paagi para mabawasan ang fatty liver. Aramon ta po sa report ni News Director Marty La Cruz hali dyan sa News Base kan DCGB. Good morning, Paring Mar. Good morning, BB. Ang fatty liver sa ronghelang kung sain napapano nin tabaan na tayo katoy kan tawo. Sigon sa mga eksperto sa salud na nakukuha na sabing helang sa sobrang pagkaon asin pag-inom nin alak. Sigon pa sa mga health experts na diiton sa naan sintomas kan fatty liver disease, kaibanan na digdian makaskas na pagkapagal asin pangulog sa tuhong parte kan itaas kan tulak. Dagdag pa kan mga ini na maski da ipang partikular na bulong o therapy sa pagkakaigo ng fatty liver, pwede ning mabawasan sa paagi kan pag-ibitar sa pag-inom nin alak, pagbawas ng timbang asin pag-ariglar sa diet. Health News from Newsbase, Mardila, Jai Niba. Mientras tanto, nasa linya po si Milvin Almuela sa kamugtakan kang panahon. Diyos marhay na pagkagap. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakan kang sa tuyang panahon. Northeast monsoon no yung ma-report na duros na halis sa may Siberia ang nakaka-apekto sa enterong Luzon. Dahil lang kaiyan digdis sa Kabikulan, makaka-experience siya ng bahagya mapanganoron sa kod mapanganoron na kalangitan na may mga pulupulong maluyang paguran dahil lang sa Northeast monsoon. Ang paros ay maluya sagkod sa moderato na halis sa norte sirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatang kang Kabikulan magiging banayad sagkod sa moderato ang pag-ukol. Tinatayang agwat ng temperatura pigil umampoon 24 sagkod 30 grados sentigrado. Asin ang aldaw ay masirang at yan na alas 6:02 ning pagkaga. Asin masulnop at yan na alas 5:53 ning pagkahapon. Ini si Melvin Almohala reporting live haligidi sa DOS Ipagasa Ligas. Yan mga tugang ang kabilugan kan mga darakulang bareta kan laldaw. Hindi po sa DCGB News Bay o di sa DCGB News Express. Sinurat yan sa DCGB News Base sa panginot po ni News Director Marty La Cruz. Katuwang po dyan ang Mega Force Patrol. Sa mga report, hali po dyan sa Lawas, Ariel Mustasa and Jenny Baleran. Sa indungan ng Ogan, GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Branded ba na computer ang hanap mo? Ang
Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Hello? Ako Bicol Party List 131? Ay, yes po. Abot ko lang po kung ini ang opisina kan Ako Bicol Party List 131. Opo, sir. This is 131 Ako Bicol Party List. How can I help you? Abot ko lang po kung 131 ang numero kan Ako Bicol Party List sa baluta. Ay, iyo tabi. 131 ang numero kan Ako Bicol Party List sa balota. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasunod pa, number 131 sa balota. Angat ang lahat, aprobado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan. Makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa pangmalalauman sa pagserbisyo. Programang salutasin pang turismo. Programa kantes, daasin mga ayuda. Infrastruktura tabang sa paraoma. Estudyante para siya ay mahugudyan. Mga senior citizens siya masasarigan. Mapasog na boses kang kabataan. Si Giselle Salceda kami nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ka. Handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta. Angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Pag may barya, mag-McSaver Snack and Match na sa McDo. Ching, ching, snack a ching. Ching, ching, snack a ching sa McDo. 59 lang may snack ka na. At 25 mamagdod ka pa. Yeah! Ching, ching, snack a ching. Enjoy McShaker fries, crispy chicken sandwich, and cheesy burger McDo for just 59 pesos each. Ching, ching, snack a ching sa McDo. McSaver Snack and Match. Enjoy it only at McDonald's. Available from January 20 to April 30, 2025 only. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 211559 series of 2025. Segundo Distrito, Kasuya. Ang board member niya to, Kasuya. Maasahan ta, Glenn Kasuya. Makatawa, makajos, yan si Glenn Kasuya. Glenn Kasuya. Ang board member ta, digdi sa tuti. Glenn Kasuya na. Board member Glenn Kasuya. Nagdadahog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom, ninala ko pagkaon po nintaba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago. Tanganing mong mga tay, kay pan po nasabayan ng protection Leverade. Leverade, Silimarin Capsule. Ang Leverade, Silimarin Capsule, mga tugang igwangki protection na Silimarin na hali sa herb. Natural siya kaya ligtas. Ang Silimarin kang Leverade, antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sarado na pag-inom kang Leverade, pwedeng mapugulan ng
mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang leverage sa pagpugol kan paghubag kani. May bisyo man ora, mahilig man uminom day. Mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para dahil tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga butika nationwide. Yan po, mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Okay, sige, sandali lang madali lang mga morning heriters. Sandali lang po. Ay, naso sa tuot. Ito, importante ini ha. Nota, nag-text na kuya si Madam Presi ng Civil Registrar's Office. Dili po sa Legazpi. So inot kaning schedule dyan sa Bangkirohan Covered Court na postponed dahil lang po mga tugang sa pag-uuran. Dahil lang po sa pag-uuran. Pero ang postponement ka ito, ipapadagos na tabi sa maabot na Marso 1. Kaya sabi niya, sa March 1, tabi, ilalawos mga tugang ang civil registration caravan sa covered court kan Bangkirohan sa mga kataraning tabing mga barangay. Lalo na sa mga taga Cagbakong, San Francisco, Bagakay, Bariis, mga residentes kan Bangkirohan asin barangay officials, pinag-imbiteran tabi kamo na magpartisipar asin tama po na maibdaranin doon sa indong kinakaipo na concerns kan sa indo tabi na mga records sa local civil register. Ano niyaon dyan? Halimbawa, correction sa mga errors dyan sa birth certificates nindo. Correction tabi sa siguro kasabay ang marriage dyan, baka nasala. Kasabay dyan sa iba pang corrections tabi. Pwede po yan madumana po sa indo ang local civil registrar kan Legazpi. Diyan po ang gigibohon sa Bangkirohan Covered Court, magdarasa na kamo ki mga kantama na kan birth certificate nindong ipapakurihira ano man nabagayan, magkonsulta kamo diyan. Siring man so mga nagpakarasal tabi kan petsa 15, mga tugang kan Pebrero sa kasalang bayan, gigibuhon man tabi dyan duman ang distribution kan marriage contract sa covered court. Pero yan tabi sa mga tagaduman sa barangay na ito. Kung bako kamo tagaduman sa barangay, dahil magduman taharayo po sa indo. Kaya iapodan tabi kamo sa mga nagpakarasal dyan na mga taga San Francisco, Cagbakong, Bagakay, Bariis, mga taga Bangkirohan, Budak Kataraning na barangay, duman tabi sendo di-distribute. So, sendo tabing kontrata sa kasal. Dahil nakamukan makadulag. Iguan ng kontrata. Sunod tabing announcement, so mga gusto tabing magpakasal sa maabot na Mayo. May gigibuhon man pala na kasalang bayan sa March 26, bako palan Mayo. Sabi digdi, so nagsararo na po for more than 5 years, pwede po magpalista sa kasalang bayan sa maabot na March 26. Submit po kang Senomar birth certificate as in valid ID. Ang registration kan mass wedding sa Civil Registrar's Office, City Hall, poon Marso 26 hanggang Marso 20. Yan. Iyo po yan. Ang mga, so gusto magpakarasal na mga taga-Legazpi, iga palang kikasalang bayan, giraray sa maabot na Marso 26. Magduman lang kamo sa local civil registrar, poon Pebrero 26 pa, hanggang po Marso 20 yan. Magpakarasal kamo, para po maray ang may seguridad tabi sa indong pag-ibahan na mag-agom. Iyo po. Bueno. Iyo yan. Alright. Now, good morning tabi sa mga taga-Bita, Legazpi. So hapon, may nagaparaapod baga sa kudigding mga lalaki, may nagapod na babayi. Tapos may nag-forward naman kay Pading Mar ki text message gayo dito.
regarding dyan sa Our Lady's Village sa Bitano. Ngunya na aga, pagka matako, may nabasa naman akong text. Ano na ngaya po sa development digdi sa Bitano? Pag nag-uuran ngaya, pigbabaha kami digdi. Inannounce ko na kasuhapon ini, pero ulitong ko tabi ngunyan, tamay nag-text sa kuya. Kasuhapon, nagapod sa ko si, bako kasuhapon, kansarong aldaw, nagapod sa ko si Mayor Garbin habang kamiting niya sa mga taga-engineering. Iyo po. Nag-upload siya sa ko. Ano nga nga ito sa pag-refer mo nga sa ko na street dyan sa Bitano? Nganya ko, so first, second, and third, at saka fourth street. Ito nga nito, so nganya ko na kanal na dapat madiklag. Iyo nga ya, taon din nga ya, pig-meeting na ko nga ya, so concern nga yang ipinaabot mo. Tapos kasuhapon, may nag-chat man kay Padingmar habang pig-istorya ko ito. Nagapod mang kasuhapon naman, timingan naman kami kang alkalde, inistorya ko naman ito. Isabay ta na nga tabi re, so sa 5th Street. Yan. Kaya kamo tabi dyan ng mga taga Bitano, Our Lady's Village, tabi sa 5th Street. Sabi ni Mayor Garbin, ang kanal dyan sa endo, existing yan. Ano ipapagibo niya databi? Ipapadiklag ang kanal. Yan. Kaya po tabi na madiklag ang kanal. Gabos ng street, 1, 2, 3, 4, 5 na street, dyan palang pang naguran, hali dyan sa may lapyat sa ang baha, ang tubig, pababa dyan sa may Our Lady's Village. Okay? Ayan tabi, ang latest dyan. Tangani na, ano yan? Ngani man na masabutan, tabi kan mga nag-upload sa tulig din, na-referred tan sa tamang otoridad. Iyo po, na ikadua, kasuhapon may nag-upload sa ko na taga, yaon dyan sa Rawis. Buda, nagtrabaho ko dyan sa Regional Center, pigreklamo sa mga nang malatbagat na mga parking din mga auto, dyan po sa Rawis. Di pigapudan ko tabi so PSO madali lang. Hello, good morning. Good morning, sir. Pwedeng makidamay na po hindi sa Our Lady's Village sabi maduman man sana sa pigbabaha o di sabi may pigbabaha man sa so dating St. Jude baga sa likod may salog po St. Jude. Talagang napapanood yung tubig sa agihan. St. Jude Catholic, bossing? St. Jude Catholic School dati? Po? Diyan sa may St. Jude Catholic School dati? Sa likod sabi. Raon masanap. Araniman sa napalan man ang gadadi. Iyo. O sige, lugod ta, i-text, ipaabot ko na lang sa alkalde. Sabi, salamat sabi. Tangani na mahiling yan, ha? Sige, bossing. Salamat. Alright. Di yun na. Naghiwas. Yun na. Salamat po dyan. Bitano man yan. Bitano yan na dating St. Jude Catholic School, di ba? Bitano yan eh. Salamat tabi sa pag-apoda. Sige, text ko. Tod lang. Ano nga ni ito? Istorya ko. Yan tabi sa Rawis, apod sa tuya kasuhapon, nagapod sa ko tabi si, di pigapodan ko baga si PSO, singa nito, Octavio Rivero. Yan, pigapodan ko siya kasuhapon. Di ako nasimbagta, sina pala nasa operation. Anong operation? Habang nag-aapod sa ako kasuhapon, sina pala nagka-clamp kan mga illegal parking dyan po sa Rawis. Kaya sabi ni retired police Octavio Rivero, ayan nga tabi na pigapod nga sa imo, oni nga pigtatrabaho mina ngunyan mismo. Di ko aram kung natimingan o nadangog ni Naghi o natimingan gayo na nagtatrabaho duman. Kaya po may mga naklamp kasuhapon yan po sa may partikan Barangay Rawis. Okay? O yan tabi ang report ko sa Indota. So mga pig-refer nindo sa Sakuya, tabi, ipapaabot at tabian sa mga otoridad. Talita man ang kayang solusyon na nakita sana. Kaya dapat, iyan po ipapaabot sa mga tamang otoridad. Digdi po sa may part kang layag, supatukad sa buyuan, iyo man giraray matubig pa man, dai man pigasikaso. Iyo, pig-report ni Joshua ini, pig-report tabi ni Joshua ini kasuhapon, na priming may dumog dyan sa may hampangan kan for some gas station,
So tubig na haling buyuan, minababa diyan sa National Highway, sulat na so agihan, kaya pang kanasulat so agihan, mina apaw so tubig sa tinampo, kaya perming dumog. Pangultimo, sudig di po sa may DCGB, nalilibong na ako. Natabangan tangan sa ibang lugar. So sa may DCGB, deta na didiskute, pirming ba dyan sa may Imperial Court? Digi sa may simbahan sa may chapel. Kundi ko niya na mainit na, gari mapapadagos. Ang problema kaya ninyo, digi sa may Samuya, tapig tatrabaho duman sa kuhan, may nagtatrabaho duman sa may barangay 20, yan may Tiktown baga, barangay 24. May pigatrabahong project dyan. Sinulat kini ita, day matagas ang simento, kung pirming dumog. Kunyan, haloy matapos, tapira sa uran, sigang uran, kaya pag bakal mo niyan may magtrabaho, mainit na. Ayan problema sa mo, digdi, kaya haloy matapos kang proyekto dyan, sa lugar naan. Hello? Hello, good morning, BP. Oo. O yan, BP, pabantayan mo, North Peñaranda Extension. Hmm. Ayan dyan, BP, sa ditan tinampo. Okay. May nagpaparada dyan sa shoulder. Oo. Kaya baga, 2 lanes baga yan sana. Pag-arap ka sa may puminarada dyan, amin saan? Tama ka, amigo. Aram mo, amigo, Canuel. Ako gusto ko mag-propose sa city o garing, di man akong poder boda. Siguro, gusto ko magatin sa Traffic Consultative Council. Ilingon mo, dapat gayon, amigo, bawal ang parking sa major highways pun alas 4 hanggang alas 6 nin banggi. Kaso apon sa eksperyensya ko, Mga alas 3, nagpupo na dyan. paghali ko sa DCGB, pasiring ako sa Daragat na may piglakaw ako. Naghali ako digdi alas 4:15. Ano kung anong oras ang nakaabot sa Daragat? Alas 6. Alas 6:45. Salbatana, saro sa nakakaulang, dyan sa Rizal Street, kadakol kang nakahazard, pag abot naman sa Albay District, ang dyan sa dyan baga sa may sa may Amek, o dyan sa may, dyan sa may De Vera Institute, hanggang dyan sa may Ibong Kantulay, kadakol ka nakapark pa rin sa tinampo. Bako lamang hazard, asin na ka-stop, dapat dahil dyan kinagpapark, 4 lanes yan, makaskas ang bulos kan trapiko. Bako sana, ni para sa mga dyan. Bako man sa pagkuyan, ang mga jeep ko tao, disiplinaonin daw, na minaparada sa tao kan tinampo. Iyo. Taod, migo. Babalikan tayo yan, taod. Tala city na. Sa PSO niyan, baga si Octavio. Ayan. Ayan, madulong yan, BP. May madulong dyan, kaya pwede niya i-implement. Iyo. Tama ka dyan. Taod, migo. Balikan tayo yan, ha? Balikan tayo, ha? Okay, sige. Thank you. Alright. Taod, kasapon, ganyan ko, naisip ko, nakakaulang taso, di naka 4 lanes bagay yan, 4 ang kurit dyan. Siyempre, okupado, may madalagan dyan sa kwan. Nailing ko digdi sa may after kang Albay District, pati sa Rizal Street, salbatan ang naka-hazard, naka-park. Dapat na yan kinagpa-park, kuta. Hazard, medyo nakukontinuaran. Tamahali man sana. Pero pag naka-park, yung kausa kang traffic, mata may nakauron akong sarong konsyal sa Legazpi, ano nga niya akong gibunta dyan, pwede nga niya akong nga na aksyon na niya. Pwede nga, basta yan nga aksyon, yan yung pig-suistion mo, pampawara nga kiboto. Ano nga niya ko? Pampakulang nga kiboto ang suistion mo. Mata nga niya ko, anong tita ko, tanta, pag nahiling kang tawang mari ang pigigibot, bubutuhan ka. Problema nga yan, boss. Salamat kansa nung pagantabay. Ini pang lalaking hindi inuumaga. Goodbye. Henry Maceda po. Thank you. I love you all. Masunod na ang DCGB Bareta alas 7. Goodbye. Mabuhay. Guys! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot, kasama ang tropa. Kaya pala ubos ka agad. Red Horse Super! Oh, tol! Daan-daan lang. Baka pati boses mo tangayin ng sipa.